na kachinine atum dopik. Kalima. Halaso ahut ma an lo ilitum. Chechok chetheng, chebohong kadokave ehem ere kachipri itum. Ahir dojot anot. Dei, seta ale ke ilitum aphan thangnat ave methang si kevir. Lahai kadokave angton nang ilitum asar nangthanpo. Lasi, laso pen mera pini ilitum, inut Daniel Teron pu nanglitum aphan chinilo. Alangli ta halaso ke Central Executive Member chot lang. Amat alangliphan, alangli chairman an manlo. Amat isi area isi pen ilitum ta poho karbak dave ma nelitum la ASDC along klem rapet, dam rapet atum an he. Rong asor aphan kejapon atum aphan ilitum aphan nangtum komatlo. Nangputhu. Amat halaso arni pen atum tamse lang ke ning oilak lo. Po komatli pulo. Meeting na ora pet le itum aphan komatlo puthu ke lake therak kami alam lo pu. Mo mon pi mo nang dun nangne ko lapu ma he. Dun vangvedet. Robi Kumar Phangcho atum pini netum nanghang hai atum dunde. Amatsi Congress ta dunde. Amat lapusi dokok. Amatsi non abang ke ilitum asar neli than phui phui lo. Itum asar J I Kathar alangli Sixth Schedule alam ilitum aphan emek ingpulo. Sixth Schedule alongsi longle phelang kadokave kecheraikom thipji aphan ilitum aphan ipilo. Sixth Schedule ke kopilo pulote ilitum la non neli kithihek pen kethan mani abang ke lo, la pai bari le ingkai chen, chainong chelong, dei lut jamje daje aphan. Ilitum hem chokimlo pulote arpong do-i ke dei. Arpong ave hem pu tirui ke chelang modak ke. Dei. Lasi arpong doji, lapen arpong do jata kali itum apai biri an na, pai biri chingkai dirdarji. Pine kove arong along me, pine chainong nangchodet na henten pu hedi ho. Lasonji ke dei. Lason thakthaksi ilitum alongle phelang kacheraikom thipji aphansi la Sixth Schedule ke itum aphan nangpilo. Lapen ilitum ladak Sixth Schedule along ketok ilitum paragraph 2, sub paragraph 7 ateng, lapen paragraph 20 ateng pen ilitum asar ilitum aphan kethan lahai alam ke aphrang neli ta chinine pinlo. Kamanghudun longlo halaso ahut he. Tame non ilitum chinilo je vote anra ilitum inglong aso arat atumsi joklong chot nangji. Kethur ke aphi alam lo dei. Non BJP atum ke non MAC bang athom do bodi ho bang aso he. Seta BJP det le la bi kepathur hlut ke ilitum BJP ASDC ahut ta lo kende dei. ASDC ahut pen ta do. Lapen la Sixth Schedule kepaphukver ke Congress atum. Kalima kalang. Hak Congress ahut pen tame. Lasi pini nanglitum lapuson kache-o pen halahai kache-o pen non apor ke upai avelo ho itum anpar ke elongle phelang ada non asap-o kedolang ta damthu-etpo pu nanglitum matha thek pen nanglitum kevan thek apot choro parpiklo. Lasi non pen apran ke ilitum ephrang an ke ilitum klempon pemena, ilitum akemang ke lahelo, ilitum alongle phelang chepejok thek nangji. Lapen vote kejok odhikar halabang ta ilitum inglong aso arat atum ansi joklong chot nangji. Lapen haladak ke Sixth Schedule aron ateng pen ke ilitum hala keche aso atum abang ke itum ke vote ta nangpejok longledet nangji. Lapen nangthurdun ke lake a-question adi a-prosno si avelo lake. Athe haladak si nangtokpidaklo ke. Laso aron ateng pensi ilitum klempon nangji. Lasi neli aphi kethanji atum ta dolang. Lasi neli ke pini nangdun chenglo, kevang chenglo. Lasi choro parpiklo, nanglitum abang ke chetong longpon. Neli lamthe la-an than pen tonpon koklo, kardom. To, tangte alangli nelitum aphan jumesen jumesen alam ka-iklo, arjulo, ning aronglo, ning aronglo, lasi puthot ako adunthu. Alanglitum ako lam thanthu ikpo Deuri Teron. Alanglitum along arjap ikpo. To pini Socheng Dhenta avaikang along APHLC kachetongdun amei chepahemphu bon meiphu akehai. Lapen bangso amei along chetong rapsar APHLC kiapon atiripi meiphu akehai. Lapen secretary akehai. Lapen anparta lamjai sarpo Ingti Sangho akehai. Lapen organizing secretary akehai, lapen office secretary, lapen treasurer akehai, lapen dak kanghongthip kethe keding sarlar, sarpi sarpo, korte mumar ingjir. Lasi neli ahin pen abang kurvangthu nanglitum aphan. Pen lason nangji pusi neli mathalo. Athe menmen si kelapha. Inut banghini bangthrok bangpho lapu akam asem kelo. Dak ko-an abang chetong abangke kepha laphaklo. Lahelo athe nai ke. Athe ladak AICC dolo, Congress dolo, BJP dolo, kaprek kaprek, bangpho bangthrok pu, ita chijujam pen ta. Menmen kepha laphi dapot nanglitum aphan purulo, lapen lason helo. Nelitum kechini keprap, lapen ke tongsekot pen kebuji thek. Lasi nangtum aphan choro partuklo, lapen anparta nangtum aphan kechengsi budi me avarsai nangkethan nangkemum abang aphan ta chorolo. Bandu noi, parteng parteng pen noi, ajar noi, ba nelitum directly organizing secretary pen noi, alangphan choro partuklo, alangtum aphan, nangtum aphan phale phak pen nangthan thek apot. Lake nanglitum aphrang pen kechini tang ateng asonsi nangtum menmen kepha laphilo. Athe ilitum ke khei so chadi mo ilitum sar pen kadokave alam longpetpo. Khei so chadi atum aphan ke ilitum ke Congress ta heno, BJP ta heno, lapen ke regional ta ilitum lang pamini LC ta heno. Lahai ke dustbin lo. Ilitum ke pul di buki wartang a politics lo itum aphan abangke. Lake buki wartang pulote lake me kai kaipo thui thupo. Lapu-an si ilitum matha nangkokpo laso politics atum aphan ke. Athe Congress ta ha, Bharat Sade nonglok pen kani dingpiklo, aningkan de sabun de. Lason thaksi AICC ta chomat-etlo. Lason thaksi BJP ta non pen ke ingthun hinilo. Non ta ningkan kep kepleng lipo aphrang ningkan pho ke pleng bor-idetlo. Jo lason. Lasi lahai ke nelitum khei so aphan ke heno be nonglo pu abangke nelitum chini lapen nangtum chini-et nangkok. Lahelo neli kematha abangke. Lasi nelitum ke lason chephalet thekthedet, henodak pu ta chininedet, me muchot pu ta chinine, akeme pu ta chinine, bontur le bontur, dunphung le dunphung, lahelo ilitum abangke siksak ke, ilitum aphai ke, ibu yusung piklo. Atumi heta. Oh, atumi heta nelitum Disobai along dolo, hadak bang throksi neli sap-etlo. Jo lason abangke, ining ithi hala nangdunde si konglang. Tan non abangke nangdun tang anta nelitum menmen si kalap silo, si nangtum nipiklo, lahelo neli hin pen abangke. Lasi nelitum ke chichinine, ta Karbi Anglong si salamthe ta kedo. Methang aso rap chi-ur tekang, bang aso chuar si dam pu Karbi atum pu di, kesar atum son pu ke Karbi asalamthe ke. Methang aso rap chi-ur tekang, bang aso chuar si dam pu. Lahelo, ilitum aphan ke, la Congress le punoi. Ilitum aphan ke japon ta Karbi isi, sita latum ke, ilitum Karbi akhei aphansi rap ur tekanglo, bang aso aphansi arhi bomlo. Lalo, alam abangke. BJP ta son athak. AICC ta son athak, pulote ilitum aphan kalidetlo ke, khei aphan kalidetlo ke. Karbi akhei aphan kalidet ke lake ante. Jene, lason nelitum hai nangpo nelitum, laso Serang hoi along nongver nangpo, nelitum party haiver nangpo, bad baki ke nelitum aphan, nelitum aphan long nangpo, laso BDM chot nangpo. Lalo, lasi itum asalamthe ke lake, ahoklo, itum alongsi chirut tetlo lake. Lake komatlo ke practice ke, a leader ke amen kethan nangnelo, Congress dolo, BJP dolo, AICC dolo, laso along ke lake, KML ta dolo. Lahelo. Lasi, nelitum lason abangke chiri nangpo. Non abangke ningkan ko-an lo neke ilitum akhei aphan aron pen, anim rokom pen ekeraikom aron do, lahelo, lason helo pu nangthandak abang ave apot ilitum ta manghudunlo, ahoklo neli ta district committee VP ani ta mandunlo, ASDC along ta. Kopi pulo neli hudun nangpo ko. Lalo artho dolo. Lapen keso thaksi hala kedobom ahut ta neli ta kemanghulo, ASDC chot ma pulo aphi kesi pen el dokok. Anke lam kadokave ta aphi ke ardi avedet, kecheng along ke ardi do. Aphi abangke neli ke CPIML member ave ma neli ke ardi avepinlo. Amatsi bang ha jo pulo ko laho. Eson le puta chunche eson ajat ta nangphan ke nangchongthui rong nang nek soi di kopi pulo. Mata adha atum jadi arjamu chet nangthanlo. Nangli CPIML member kalidet ke, laso pulo. Lasi la CPIML member an ete ardi ave dak pusi nangthan. Amatsi neli ta mathalo, ai putang de pulo laho pu. Amat ke damlo, party atum along. Ani samsi dam, hadak pinang an dolo, John Terangpi atum kado ini plenglo. Amatsi ke secretary president ta do-etlo, amatsi communist a-member enpo neli ta, lasi form ke fill up-i pusi vang pulo. Amatsi a-form fill up lo, fill up det aphi abangke nangke levy pulo, mane fees pinangji, ko-an a-percent lo. Nang income angbong pen chemathara ko-an piji. Neli 20% si chakdunlo. Ne income ajat lo seta 20% ke ne chiklo vang pipo. Ne chichinilo. Suri phor along 20% pipo. Suri kep along 20% pipo. Pu chechakdunlo, halaso ateng pusi neli payment bomlo. Amat neliphan abangke observation nangpikok, ningkan kethom ta longle. Oh, neli aphi ke fill up atum an abangke membership dong anlo. Lalo. Athe form fill up lo tangte CM pusi pu, candidate member. Ako hala I card nanglelo pute PM, permanent member pu nangleji. Hala permanent member along neli longledetlo. Observation nangpikok. Amat la chechak on-elo neli ta neli aphi kelong ke fill up atum an ke chiklo jon, en ding chiklo jon, hopta isi hini nanglelok nanglelok ha, West Bengal pathai pada pen approval dopo, hala Dipangkar Bhattacharya atum, hala dak Politburo a-committee pen cheparai po lapen kedeng ponpo, laso card longpo, lake I card ason, voter I card ason, lalo, nahok ta. Amat aphi abangke neli ta arju, neli aphan arju pachar toklo. Pi pulo ko neliphan ke, ne aphi jongjong ke fill up atum abang, PM manlaplo ne ke, CM luver ko pi pulo. Candidate member chot ko pi pulo. Nang ke songbidhan kroi-o-edet ke, pusi pu. CPM nang songbidhan kroi-o-edet ke nang ke. Amat chemathanlet. Hala Manja Tinali LP School along, laso form fill up det pen abangke leadership training pi. Manifesto nangron replo nelitum aphan. Amat neli ta lang-etlo, anke training nangpilo. Mane pilo ko, leadership training ason he. Nangpilo amatsi anke, chini an ke arjupo, chini an abangke, dudun ko lason amat. Hala homo adhikar, equal to right kudu. Kadokave ta mane churap churap pu laso dak angdeng laso article do. Amat neli abang thurdunlo, la abangke, ilitum abangke kene, kadokave nang, songbidhan chokche nang purune athe lake isi aron mis nangtum kang kematha pensi politics pinchong apot, neli than khikhi seta, Karbi Anglong akhei aso apot lake practice nangne pusi neli pudun. Lake practice nangne itum ke. Ene pu angsong klem nang ta, ahok te abangke lake practice nangne pusi neli pudun. Amat neliphan laso nang songbidhan kroi-o-edet ke. La homo adhikar kroi-o-edet ke. Jo, amat neliphan abangke pu nangkok. Amat aphi abang 2000 ahut abangke chekak chekak daklo, chebong phru phru lok, amatsi joikelo neli ta, ene neli khangjanglo, joikelo neli porlo. Neli halaso kitap bikok nangji apotlo, amat kadokave atum ta me print ateng tama print thudu, bikok nangji apotlo la. Upede non chepaklang nangji apotlo. La songbidhan amat pen neli print dun dutlo. Doctor Terang neli print et ma he, neli print dun dut. CPIML chekak. Jo lason pinang ha. Pulo tangte, Hemprek along kita laso ajoine lo mati. Lasi ako la ASDC pu dothulelo, Tuliram si lead ponlo, anke hadak conference patilo, hala CPIML atum le belek, ASDC lo, nelitum abang le ASDC belek lo, amat anke neli ke Tuliram a-group si dolo, anke dak ako district committee conference patilo, hadak abangke 244A Autonomous State kechunche ke Doctor John Terangpi ajoine lo pusi dak along pali ponchok. La tan le ka si dilo. Amat lake nivet kali bo. Matro John Terangpi anchot ma. Halaso ahut ke malo secretary president amuk tahu ke komatlo. La kadokave atum anta, nangtum anta kalanglo ke. Kosi nivet komphan koi huklo. Chekangdak pusi ko hupchot ma, mate ahok chinine ma pusi arjulo. Amat ke Monsing Rongpi abang si nangthakdunlo, nangtum MLA ke kecheng ahut ke di, Monsing Rongpi ke, ko nangtum MLA ke ho. Na, kene nangtum ke Bokajan le pur kali, di, kali ho. Oh, Howraghat si pur, oh, sorry. Bokajan MLA alangli abang pulo. La, terus aho, chethan dak lo te kidi ba thelo, pusi nangpu. Kidi ba thelo. Tame ruklang bo ke, explain lo pulote, masi than ahi le bon. Lake than dak lo te terus aho, kidi ba thelo pu. Yo, lapu-an le. Lasi halatum ako isi leadership along thanle ke half truth leadership pu hedi. Half truth leadership pu paklang ke. Latum ason ta, di somala po chinidunji. Ajat ta hala Politburo along chevaipo, Politburo pensi Central Committee vanpo, Central Committee pensi dak District Committee vanpo, hala kethan meme medak an ke khangchek. Hala Politburo pu ke high command lo. Hadak kopima. Lasi, ilitum Mon Autonomous State ke, halaso pensi bang cheparedet, lake issue chot. CPI ML ke 91 aningkan si overground ke masi, aphrang ke, kene ke, underground ke. Underground. Amatsi aphi Jayanta Rongpi kadokave atum lo, amat la leader atum an ke government atum wanted lo, amatsi NUT secretary manda pathilot, NUT president manda pathilot, amatsi kali lo kali politics atum nangpo amatsi, Politburo pen cheparai amatsi overground vanglo, lasi 91 si overground declare mati. Lake, nangtum ta ningjeji. Lasi election hailo, ajatlo, lason lo. Bang aphrang cheparai lo, pusi anke laso overground vangve aphrang amatsi PDF pen thulang ke. PDF ke nickname, CPI ML lata. Jayanta Rongpi atum ke Diphu Mosti pen thulo, don don, neli kejokji laso ta, Samsing amatsi jok. Laso a, Jayanta Rongpi kethu lo ta, Samsing amatsi jok, ke APC. Hai ta haidetlo, laso ningkan, Samsing haidet, MLA ke. Lasi, MLA kehai apotsi, alangli minister longdunlo, minister pensi, ke APC pensi ako, AGP juk dunlo, lasi UPC pu nangklanglo. Non ta UPC office dolang ke, hala, counter, kene, current counter along ke mati. Dah lo, office do ke. Lahai lo. Lasi, lahai atum ke, hala, Article A ta ho, B ta ho, C ta ho paklang ke, ne sa, issue ke en panchot. Kopi te, hala Narsingh Rao pen la, Atal Bihari akai ahut abangsi longlokji ke. Kopi kola longledet ke. Halaso abang ke pulo. Non ne pakara pulote la, komat ma kelong lasi haipo pusi nang meeting along nelitum chethan-etlo ke. Amat dak pen abang ke, Autonomous State, neli ASDC atum ke pulo, Autonomous State le lardun mat, ajat pen mat pusi pudun. Amat abang ke larledetlo, poisa si vanrong. 1 crore pu meyong ke di, hala dak Outlook magazine along keklang. Theklonglo ke. Oh, 1 crore vandetlo. Congress alongsi kelar di. Nelitum ke, economic crisis apotsi, tangka abang nangpinoi, nang vote ke nangtum aphan nangpahai dun pu hap. Autonomous State pen chojordet. Alam chak do si MOU ta chitokchok mati. Kopi te. Seta nelitum ta rat aphan chubai nak apot, isi angdeng ke nangpinoi pusi MOU si toklo ke. Seta laso ke jongsi ahok ahak si keklem puthun long-etlo mati. Laso aphi jong ke Telangana atum longlok, kali, Uttaranchal, Bonanchal, Chhattisgarh longloklo. Jo lahelo. Hala Chhattisgarh, Uttaranchal, laso a-leader atum abang ke chinidet amatsi, non le hai-un-edet seta, aphi Atal Bihari nangkehai abang ke longloklo. Hala Congress kedo ahut si kepikang lap amat declare lok, lasi BJP atum isi ka bha atum ni kuridet titi. Telangana ta ke declare ahut ke BJP binaklo mati. Lapen ke hala Uttaranchal, Bonanchal ahut ta Congress atum tok tekang-e ta ma ke declare ahut ke BJP binak, lasi pinak-i. Lasi dak Karbi Anglong nangpamanghu. Jongsi nelitum government rule un-e te nangtum Article 244A Karbi Anglong si nang implement pipo puke. Dak ke Rajnath Singh ta ningjelo, L.K. Advani ta ningjelo, Tapir Gao ta ningjelo, seta non itum rat atum thurun pak pahaidet MP pen. Ho, angkur aphelong an pahaidundet aphi abang ke, non abang ke chedan thekthe, jat thekthe. Dak ke thang apupu ya abe tumeng tongkok. Lapu kali ke. Chedan thek atum asonte. Kopilo ante dak nang ningje chot ke election aphrang itum aphan pisi manifesto along patok taprelo. Election istahar along pisi nangpatok taprelo pusi pudun hai mati. Din un thek nang ke. Ke din masi haihe. Din ta thekthe. Hala abang ke toktang apotsi pu hi chot mati. Jano he ta ningje ningje pulo seta abang ke puyer masi avik kumar duklik langlo. Lasi non ke ako, non sito nanglelo te, Autonomous State aphan itum chedanlo pupu. Kopi alamthe ne chedan ingthan thekthe latum ke. Lasi latum ta issue chot. Lahelo. Lasi lahai ke ilitum khei aso aphan ke likbuk kevar tang politics pusi mathadet nangpo ilitum ke. Ni pharo ta ilitum ke tini ta un-elo. Ketini un-e adim abang ke konatlo. Ning kedok tini un-e abang kali. Kepho set ilitum aphan chinek rong. Itum aphan rap nangbat tekanglo, bang aso aphan seri damlo. Parok puna aso aphansi, dam malom pathi mati minta. Lahelo, ilitum abangke. Neli ta lahai alam abang chinidet apotsi, alangli, ave ason ta neli ta halasi ken bom tahai lo. Nangthan abang den ke. Sixth Schedule ta ho, pu anchot, Sixth Schedule ta athe dolang, arvo dolang pu ta chininet ke. Matro, pini ahormu abang pu tingkoklo Sixth Schedule. La-an detlo neli ta kachini. Non, ilitum a-leader nangklanglo. Lasi, alangli, ilitum aphan than abang dolo, ilitum la alongsi rapdun nangpo. Lapen ke democracy aron mo alangli ta thanpo, lapen neli ta chinidundet apotsi la abang thandetpo. Democracy aron ke ilitum election haipik ke, ilitum jong hele ning dok aphanta alangli thangta klem un-e. Pahaidun nangji. Oh. Lake democracy aron lo. Lasi ilitum cherap chetongdun pen haidet pulote chunvekpo lake neli ta. Nangtum angno si meeting. Neli ta. Alangli kematha mesen, lapen alangliphan kechetong abangke, neli hapu ta kehang ahut pen lo. Neli alangli council along secretary, kopi secretary neli ke, ning ave, neli ke, ta alangli secretary do. Amat patta kehang lo. Kepon ke neli hala Tenzing Ingti alongsi pon halasi revenue secretary pon. Hala PA atum nangthanlo hadak jo pu, pulo kole pu, patta dipham ti pu. Hadak le pon pu, dudam chok. Amat ke, alangli abangke, pu. Halabangso alam de, ning choi nang de, bang pu alam he. Amat ke pulanglo, amat ke, hala religion pu dudu, aphrang ke non ke avinen dune, khom along pene religion pu dolo amat sikur aso pu chitok dolo neli. Amat nangtum hang piji bang khau dak koli jo, kuma pu nangtoi jo jo, alangli along. Laso phai la, Tenzing Ingti nangpipedet. Amat alangli abang thurpluksi. Neli pi un-e te neli ke Karbi lote pi-etpo neli ke, picholo kolo ke, neli piji bang kali ke pinoi. Pu alangli nangpudun nang. Halaso pen neli chini. Mane hala Tenzing Ingti, non abang ke buji nang ke alangli retire do alangli ta council dora rap laso ke, neli do ke, alangliphan theklong ching lahelo. Lapen aphi abang ke thek chetong bomlo, chu kedamtang elu ke neli cherapdun. Lapen chu MP ahut abang ke lake kadokave lo committee klangthuetlo. Aphrang independent ahut neli daksi cherapdunlo. Jo lahelo. Lasi neli ta aron atang kadokave, article kadokave kethan thelong, lapen neli ta alangli alongsi charlidun chot, neli ta student ateng lang, nangpu ta angsong lidun pina, Songbidhan ahormu ke. Pu charlidun pejolo. Lasi alangli abang ave aphi, ilitum det pulote un bor-i nangkokpo he. Ta non abang ke kurusar lo ko neli abang than thelo. Lasi alangli pathan nang, lasi la kadokave alam kejoi ason lo labang ta. Neli kematha ke ahok lo pusi, laso alam angkung thansi neli lamthe lapu-ansi nangtum angno tonkoklo. Kardom. So, alangli Kiren Sangho pen jumisen jumisen alam than-iklo, itum chorolo. Si non abang ako alangli ingdeng kethom Kursing Timung organizer. Alangli. Oh. Secretary. Alangli si itum aphan. Pusat ako lam. Party ko. Pini dak Socheng Dhenta Parkop Anglong Buso Bey arong itum la APHLC joining program along mei charipon meiphu ke hai. Lapen nelitum abang rapet Central Committee ameiphu akehai J I Kathar, lapen nelitum abang rapet General Secretary akehai Sarkari Rongphar, lapen spokesperson akehai Antong Ingti, lapen nelitum along dihin rim abang alangli Rajen Timung akehai, lapen office secretary alangli Dipen Rongpi, lapen Diphu LA along a president alangli Deuri Teron akehai, lapen neli pen abang rapet Howraghat a CC akehai Kison Killing, lapen dak arong Buso Bey arong, arong asar, Nekar asar, Chinthong asar, lapen riso ejang atum. Kechengsi alam abang ke Karbi alam pensi neta thek-o lang, konat parok alam pangvoidun jai titi ason dolang. Lasi kacharli bonta kenangsot, emena longri pute emena alam ta thek nangji. Osomar aphan ta chethan pon thek nangji. Lasi dak ke kachingvoi ta do bon ho. Lasi thekdamlo. Prang prang hala nelitum adon ke la Kothalguri si ke-onglo. Ladak along ke la itum la keche aso pen kachingrum at parok ala anat dun hoi ason do lam kaningje anta. Lasi kechengsi abang ke pini neli kaningje nang abang ke lahenlo ke. Ilitum akesung ke open ilitum akehai Teron asangho pen Timung asangho ta thanlo. Ne Karbi Anglong ke longle phelang ta vir-etlo. Seranglong pusi ilitum aphan ke bang hako pen ta nangke-irlo. Tapi pini ke Seranglong ta bang keche aso atum si nangponpilaplo. Te laso Seranglong aphan ahemphu komatlo? Itum alongle phelang kelaiji abang komatlo te? Ahemphu ke ilitum a-CM, a-EM, a-MP, a-minister atumlo. Seta pini longri longpat aphan ta kacherai koi aphan ke non puan athekdun longle lang. Te mentulo ilitum kacheraidunpo. Mo keche aso nangchodet tong ilitum cheraidun theklang mante. Non Tripura ason vote jok longle tong ilitum kar-ilang ma? Non ta alangtum ke ningkan 30 vote jok longlelo. Mo arnisi ke ilitum ta ason nangmanji. Non Karbi atum voter amen kave dopiklang. Ilitum voter amen kijumi abang ke ilitum amen kepon pen. Bang keche aso atum itum amen ponpo, amen chokchok chok keponpo, ha konane palepo, lata eson katikuk. Ke laso katikuk ta chepajokdun nai ke ilitum along ajakong do. Ta rong nangkecharipon, ha kethe ding nangkecharipon kechok chejok si pini ke ilitum aphai ta jumhek. Lasi ilitum asar mo nangpathan nang lahai alam anta. Ilitum akurusar do, mo pen ilitum aTeron asangho keningje ason akurusar dolang. Nelitum ta alangli alongsi kacharlidunlo. Lasi school lo charlidunji pulote, thekthe angko ke ilitum aphan ke hala lo thanbang abangsi itum aphan nangpupo je la kove aphan ke hala areng kelok lapen ke kopilo pute betel nut pupo. Seta dunde angko ilitum chinine mati, lason thakthak si ilitum ta la ilitum akurusar along. Pini sundun chui pulote ilitum aphan ta kethekthe kechini an alam ta alangli nangthanponpo. Lasi ilitum ta pini nangkarjapdun longlok ke alangli ajoinelo. Kethekthe nivet nangtum aphan lam nangkepale, lam nangkethan ta. La-an arni ke ilitum ta ha 1986 an pen nangparchot pen ke laso regional alam nang chethan nam nangkokpo. Neli ke kacharli ta phli ahut pensi neli ke la khei along cherapdun. Nelitum ke korte te si Diphu cholo kedunlo. Neli ik pen. Regional amonit neli ta. Hala 1986 a-movement. Neli kengkang et kang et. Lapen vangthu vangthu la ningkan suri aningkan, 2000 aningkan abang ke lata ilitum Karbi angbong nangcharvolo. Hemprek ajoine pen. Komane ke pen itum a-Teron song kachongthui pu kachojor pu ta lata ahok lata neliphan nangthan abang dolo. Lasi halaso nangkachongthui, halaso ningkan 2000 aningkan ningduk meme. Lata ilitum along nangkarvodun abang ke mo pen ilitum a-Teron song alo CPIML. CPIML along komatlo cheparjandun. Hala dak abang ilitum ta non. Hala Bongo Sena pu abang non anta ilitum chinine lang. Bongo Sena pu abang mo ilitum asar nangpathan nang. Laso along abang ke RSS ta do. Athe halaso movement ahut neli dunlongver. ASDC atum a-meeting kebidam konatlo. Hala Uttar Borbil along ta meeting bidam. Hala dak ke komatlo kedo ke. Keche aso Bangladeshi pen kevang atum si dak ke ke-ong. Lasi, laso nangkesung si pini an nangtheklonglo, non anta theklongbomlo. Lasi ningkan 2000 aningkan pen nangpardet pen abang ke Congress nangcharilo. Congress nangcharidet pen abang ke Inglong asong angbong nangpacharvolo. Dimasa pen Karbi, Kuki pen Karbi. Lasonsi vangbom, vangbom, vangbomlo. Hala Kuki pen Hmar ta pacharvolo. Late komatlo nangpacharvo ke ante. Ilitum National Party along. Lasi National Party along abang ke aphi hala amoi karchak dun abang komatlo. RSS pen Bongo Sena henlo latum ke. Ilitum labang mathadam nangji. Halai Karbi atum le keklem kali. Karbi atum aphan ketoi abangke RSS pen Bongo Sena atumsi ketoi. Halatum along chepa-okdundet asonlo. Halatum jongsi alam arjuje pulote pini halatum aphan ta kopi tonghi pune. Lasonsi nangmanlo. Lasi non puta ilitum akhei kesung ke jok un-edetlo. Hala open pulo Congress, BJP along abangke RSS atum alam karjusi pini ke itum inglong aso alongri abangke non pon ta klaramdedetlo. Pini boreng le long ta abangke keche atumsi nanglongji. Kopine hala contract le nanglong ta keche atumsi nanglongji. National Party ani pahailo pulo tangte lake keche aso aphan itum. Keche aso atum aphan itum pilo recho kebatpo atenglo. Itum non anda havar cycle long. Keche aso atum aphan adim aklong kepek ke Congress, BJP atumlo. A-agenda masi lalo. Nangtum pini la BJP keklem atum aphan ili choro nangji. La-an kechepharlo thek. Ate nanglitum ningkan 10 BJP along kedo ke komane a-minister, komane a-EM, komane a-CEM si je Karbi akhei mate inglong aso akhei atumsi pini sakuri long-et nangji pu ningje hai abang do mate. Inglong aso atumsi pini longle longchot nangji pu ningje hai abang do ma. Je keche aso atum aphan ke longle patta ingtham-et nangji pu ningje hai abang do ma pini. Nangtum meeting dunpiklo pini. Kache Rongpipi akehai tame pini ningje kanghai he. Kedamtang a-EM, alang Bhuban Sing Teron akehai tame ningje hai he. Mohen Bey akehai ta ningje hai he. Je keche aso atum aphan ke longle patta ingtham-et nangji pu alangtum ningje hai he. Rong asar pangtang nangji pu ta ningje hai, pini ilitum asar nangkethan, ilitum akopai keme. Alanglisi itum aphan pini ke rong asar pangtang nangji pu alanglisi itum aphan nangkejacheng abang lake. Mo ta ilitum chikimuvek nangji labangke. Pini ASDC ahut tame nangtum theklongji. ASDC ahut ta nangkebisar abangke KMCA pen hala branch committee atumsi rong ta bisar damji. Rong asar aphan ke sakang thip an halaso kethek damlo. Rong asar aphan ke bisar se KMCA hala konane branch atumsi chingvaipo, ko hadak bisar dam nangji, achu tame ingkit dam nangji pu. Lake neli thekdun longvek lake. Neli pini pachobai alam kali. Athe neli punu asopo aphan ke lake bisar veklo lake. KMCA lapen Howragala, nelitum Howragala ke branch atumsi nangkebisar veklo lake. Pulotangte rong asar atum aphan ta keberlo lake. Rong asar ajakong kepavirlo ke lake ante. Ilitum pini Sixth Schedule nangkelong ta habe pinpo.